kasagararan nga ini papadi. Ibunan nagkay ngaron, tinagan na idetitay ngarot di gloria na ibutak kay ngarot kinaimbag na wenintay amin ikanta apiyak ka ukis na ari tikapiyak apiyak tiyak na arit langit ken naga isa nga lubong nga lumay agrundoy ken agdayaw ken karumbeng laeng aitan nukdaka apiyak ka o Kristo nga ari tikapiyak apiyak tiyak nga arit langit ken naga isa nga lubong nga lumay aturungoy ken agdayaw ken ka karumbeng laeng nga itan nukdaka may sa tayo nga ini ariyan na ini akong sagararan na ini ibunan nagkay ngaron tinagan na idetitay ngarot di gloria na ibutak kay ngarot kinaimbag na wenintay amin ikanta apiyak ka o Kristo nga ari tikapiyak apiyak tiyak nga arit langit ken naga isa nga lubong nga lumay agurundoy ken agdayaw ken ka karumbeng laeng nga itan nukdaka. Rugyan tayo dahiti panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Iti dati na santo na misa iraman tayo pay, ti special intention pagyaman ni Pinky Jane Biag ken ti pamilyana, ni Beatrice Yagyagan, ni Jessa Rivera, ni Ruben Olidan, ni Ronald Ray Brengas, the Mr. and Mrs. Robert Insel Brengas ken ti pamilyada, ni Priscilla Pitines ken ti pamilyana, ni Rowena Patugalan, ni Jocelyn Oliver Chan, ni Benita Olep Agno, kastamo ti panikarkararag, ti kararuan ni Mamerta, ni Roger Guevara, ken Juanito Collado. Kakabsat ni Apo Jesus, ti tinapay ti biag, no adda, adda na buo apamati tayo, ken kuana iti Eucharistia, ikkan na tayo iti biag. Agdaydayaw tayo ngarod ken kuana iti amin a puso na ken panunot tayo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Iti napakumbabaan nakem ko na tayo, agkonfesara. Iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti amin ng Angeles ken sa Santos, ken kada kayumet kakabsat, te kakaasilat kuma, ti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
pakawanin basbason mi, ikot na kurangan mi, yatalawin na kang kali, nakamisan na tempus mi. Kristo mga asita, Kristo mga asika, pakawanin sa sumi, ikot na kukurangan mi, italawin na kang kadi, nakalmesan na tempus mi. Basbasumi, ikot na kukurangan mi, kitalawin na kang kari, nakalmesan na tempus mi, nakalmesan na tempus mi. Tawa na imbag ti bananak na kenda, ibunan nagdaka, itan mo daka pagrukbaban daka daydaya wenda ka, agyaman kam kenda kapuiti na indaklan nagayan mo. Gloria iti Dios, iti kangatwa. Apo Dios, nailangitan nga ari. Dios Ama, aman nakabali namin, ket sika Apo niya Jesu Kristo, buktong na anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatwa. Sikamanika kadagiti basbaso ti lubong, kasiyan na kami. Sikamanika kadagiti basbaso ti lubong, awate nanay ko'y arararami. Sikasitugaw, iti makangawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatwa. Amay sisika uwapo, Jesu Kristo tinasanwan, sisika ti Apo, sisika iti kangatwa, iti timpuyo
Kumararag tayo. Saranayon na kam kadapo, ket ipaay mo takaasim kada kami nga agdawdawat ken ka. Agragsak kami, gapota sika tinangaramid, ken mangituray kada kami. Pasantuen na kam kadi, ket pagtalin na eden na kami, anapudno ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awanting gana. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo si papasnek kadagiti may basa. Daytoy may basa na daw ti libro ti Exodo. Nagsao amin dagiti tattao ti maibusor kada Moises ken Aaron ijay letang. Pinatay na kami lakuman ti Apo, dada kami ijay Egypto. Kinunada, sadyay mabalin mi ti mangan iti karne, ket tagumong kami amangan ti daduma taraon. Ngayon da kami dito'y letang, tapno patayan da kami ti bisin. At to'y kinuna ti Apo kini Moises. Pagtuduek to ti tinapay ngagpaay kada kayo amin. Masapul nga inaldaw, arumwar dagiti tattao nga gurnong iti umdas sa kananda. Iti tunggal aldaw, tapno suute kida no tungpalan damet laeng dagiti bilin ko. Nangeg ko ti reklamo dagiti Israelita. Ibagam daytoy kadakwada. Ti sumipnget, addanto karne asidayo. Tagsapa gumay kayto mangan ti tinapay. Ti kasta mamuan yun to, asyak ti Apo a Diyos yu. Ti rabii may dagiti tukling, ket pinunuda ti kampo. Tagsapa, naplagan ti kampo ti linnaaw. Idi awanen ti linnaaw, nabati ti rabaw ti daga, ti babasi ta nagbubukel, kasla nagbalay adanum. Anya nga ta daytoy, nagsisinaludsud dagiti Israelita, di makita da tadida ammo, daytoy ti tinapay akanenyo, nga inted ti Apo. Kinuna ni Moises kadakwada, ti sao ti Apo. Salmo responsorio ti pagsungbat, pinagtudo na kadakwada ti mana, akanenda ang nagapu sa dilangit. Pinagtudo na kadakwada, itimana akanenda ang naggapu sa dilangit. Dagiti nanggeg, kenamuan tayo nga imbaga dagiti amma tayo. Isarita tayo kadagiti kapututan, as umarsarno ti panakabalin ti Apo. Dagiti nindakla nagapuanan ken dagiti nakaskasdaaw nga aramid na, sungbat. Pinagtudo na kadakwada, itimana akanenda ang naggapu sa dilangit. Binilin na ti tangatang, ket linuktan na dagiti ruangan ti langit. Pinagtudo na kadakwada timana kanenda. Wen timana nagtaod sa dilangit, sungbat. Pinagtudo na kadakwada, itimana akanenda ang naggapu sa dilangit. Nanganday ti taraon dagiti anghel. Intet ti Diyos nagsubraan na kanen, katimpan na ida tinasantuan na dagana. Kadagiti kamanbantayan na sinakop na, sungbat. Pinagtudo na kadakwada, itimana akanenda ang naggapu sa dilangit. Dahito'y may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Itinagan ti Apo, kunak nga rod daytoy, ket balaagan kayo, adi kay agbiagen akas kadagiti hentil. Awan serserbi ti panagpampanunot da. Saan akasta tinasursuro may papan ken Kristo. Kinapudno na nang nangyegyon ti may papan ken kuana. Naisuro kada kayo kaspasurot ti kinapudnong adda ken Jesus. Iwaksiyo nga rod ti daan a kinatauyo anang idalan iti sigod a panagbiagyo.
Tidalan ang kinatauyo adi nadadael dagiti makaalilaw aderep na. Masapul anaan-anay ti panakapabaro ti puso ken isipyo. Ikawesyo ti baro a kinatao anaparswa nga umasping iti Dios. Ket maipakita daytoy iti nalinteg ken nasantuan a panagbiag. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo. Sinuka kada kami, sinawang kapampanuti. Kapim ni tigwagwami, sisasada kang madungi. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas in surat ni San Juan. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Idi makita dagiti tattao nga awan ni Jesus wenno dagiti adalan na iti lugar anang pakanan na kadakwada. Nagbilog damet anang sapul ken kuana ijay Kapernaum. Idi masarakan dagiti tattao nga adda ni Jesus ije ballasiw ti danaw. Kinunada ken kuana, Maestro, kaano ti yaay mo ditoy? Simmong bat ni Jesus ket kinunana, ibagak kada kayo ti pudno. Sapsapulen dak tanangan kayo iti tinapay ket nabsog kayo. Saan aga po tanakita yo dagiti nakakaskas daaw nga inaramid ko. Di kay agbannog gapo ti taraon a madadael. Agbannog kayo ket di gapo ti taraon nga agpaot iti biag nga agnanayon. Ti anak ti tao ti mangtedto kada kayo iti daytoy a taraon. Taited ti Dios ama ken kuana ti yaanamong na. Iti kasta sinaludsod da ken kuana. Anya ti aramiden mi tapno matungpal mi dagiti paaramid ti Dios. Daytoy ti kayat ti Dios nga aramiden yo. Patyen yo ti imbaon na. Insungbat ni Jesus. Kinunada nga rod ken kuana. Anya ti aramidam a nakakaskas daaw a pagilasinan nga ipakitam kada kami. Tapno mamati kami ken ka. Anya ti aramidam. Nangan dagiti amma tayo iti mana ijay letang. Kas adda na isurat, inikkan na ida ti tinapay akanenda ang naggapo sa dilangit. Kinuna ni Jesus, ibagak ti pudno kada kayo, saan ani Moises tinangted kada kayo ti tinapay ang naggapo sa dilangit. Ni amak ti mangted kada kayo ti pudno at tinapay nga aggapo sa dilangit. Tati tinapay nga ited ti Diyos, iso ti bumaba manipod langit, amang ted ti biag ti lubong. Apo kinunada ken kuana ikkan na kami man akanayon iti kasta at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, siyak ti tinapay ti biag, ti umay kanyak dinto mabisinan, ti mamati kanyak dinto mawaw. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Good morning. Idi may nga nasapa, mga 5:30 nga ta. Agawi dakta Lunes aw matimisad toy. Ada na sabat ko ita party ti maligkong ita. Tabagatan ay di laod. Aglaklako ti pandisal. Kakunak pasarman ti sang agasot. Inangted ti dua nga supot nga daytay paper, daytay kanang brown paper. Kay di nakagatang akon, nasabat ko, di jay grupo ti mapanagraep.
Jay lalaki ti driver, babae amin tinagyan di kurong-kurong. Kaya kung nakadakwada, inlukat ko di tawa di abay ko, nay, mangala kayon. Tadda pamudpud yo ti bisin nyo. Nangala damat. Adamo si Marsaro nung nakamotor, ay nakakurong-kurong mula nga lalaki. Mangala kayon, tadda pamudpud yo ti bisin nyo. Thank you, sir. Kung nada magkauwan, kung naka, mawatak mo nga handa nga mo nga paadit, ha. Siyempre, handa magkatulikod ta nga lugar. Kuwan, di mo doon tayo umaway ka, tanapadpadasak mo, no mapangkayon, hang ka nakaipapudot ti danom awan nagyan nga pulos di tiyan mo, saka tumapog iji danom, kastan tula unay ta, kiraos ta. Amoy ti sa o ti kiraos ti tiyan? Kastan tula unay di kiraos nan, no hamo malabanan day jay, saan to pa pangal daw ton, agsakit to ta tiyan mon niya, nang runal ti pamirin, dan tumo di nagparaap ka day tay, nakatamtam na nga limog-limog nga basta nagkolor nga awam mo ti raman na. So day jay ka, anong pamudpud yo, ta amok ti riga na day jay tumapog ka nga pa, nagraap nga awan nagyan na pulos ta tiyan mo. Okay lang mapangka mga opisina, mangisuro ta nga danom, ngam di mauprang ka nga awan nagyan, oray ka lang nga agkapsot. So nga, thank you sir, kunada ka, wan, kunak mo na. Kaan, jadak na Santa Lucia, oray jibigan idi, ado na kita kakabsat tayo nga, na kita ada diferensya na, kunada special niya. Tawang mo program tayo dito Pilipinas nga mangtarakan kumakadagitoy. Kakanayon da nga umay di simbaan. Naduma ka maaluk-ulukon na kiti ubing agrurud da. Ngam tinumber 1 nga aramidak kadakwada, ikakti kananda, nay kaninyo. Nay merindayaw. Thank you, Father. Amo damat. Into no napakan mon, agsagad kayo, naggagat da. Ngam no pagsagadem, nga awang kinanda, ay kasla mo ila tagad to Salcedo, sino mayat, kunada. Daya kaan ngamin, kasapulan tayo, basic da ita. Ori ka ito, dito aramid tata, ori ka no talanggutang nga talanggutang ito, no, awan nagyan ti tiyan nyo, anya nga roti. Nagbisbisa, hanga, you cannot breathe with an empty stomach, kunana daya. Kaan basic kanya tayo da ita. Mangan, kitain nyo. Datayo nga, nangruna ka datayo nga Ilocano. Umayak man di balayo no kunana ti umuna nga panunot mo, anyati, ipakan. Basta no, umay bumisita, at umuna nga panunot mo, anyati, ipakan. Iso ti number 1 nga kaslapag sa nga ili tayo. Nasaya at mo na da mangukop nga manok mo, ta tiritiram la tatatengad na nagraman itlog ta, at da isaang mo nga agkamkamat ka payla, awanan da ka no agpagbalbalak, agpartitikal ding din na minsan, kanda na tiliw, kung kunadan sa mga laday jay. Kaan! Mapaamom ti tao, babaan ti kaan. Han lang agayuma Kitaan nyo dagiti tattao. Dagiti napankin ni Apo Jesus. Napan di Kapernaum ni Apo Jesus, sinurot da. Bimalasiw da jay nagbilog damat nga bimalasiw. Apaya, kuna ni Apo Jesus, kaano ka nga may ti Apo, kuna dagiti tattao, kuna na amok, kuna na. Sursurutin da, haan agapo kadagiti nakakaskas daaw nga inaramid ko, no di gapota nangan kayo. Malagip yun ti Ebanghelyo tayo di Domingo. Ano ti Ebanghelyo? Oh. Why? Ano ti Ebanghelyo? Why? Multiplication of the bread, haan? Pinakan na ti 5,000 alalaki malaksid ti ubing ken babae. Nangandakit nabsugda. Iso nga di pimanaw ni Apo Isusan sinurot da ngam ammo ni Apo Isus kunana imay kayo haan nga gapo kadagiti nakakaskas dao nga aramid ko no di gapo tanangan kayo ket nabsog kayo dayati imbagana itan inserken ni Apo Isus di panursuro na kanya ti kunana haang kayo nga agbannog kadagiti naindagaan a tinapay agbannog kayo ket di iti tinapay sa dilangit na ilangitan at tinapay. Inserrek na di panursuro na. Sinaludsod da, kunana, kasano dahi nga tinapay? Kunanan, siyak ti si bibiyag at tinapay. Siyak ti si bibiyag, I am the living bread. Napanan, simreken. Anya ti kayat na nga sa uwan ti si bibiyag at tinapay. Makaitid iti biyag. Dua nga anggulo da ito'y. Tiyo mo na,
Ti tinapay nga ni Apo Jesus nga tinapay, ti biyag. Iso ti mangisalakan kada tayo, ijay ito pan nakaisalakan. Tina-espirituan nga tinapay tayo, nga na-espirituan at araon ni Apo Jesus pan nakaisalakan. Taapaya, no iso na ti ulo, datayo ti bagi. Kuno sika kuma, kaya mo mapan ijay langit, kaya mo nga damabati nga parte ti bagim. Hello? Haan? Ni Apo Jesus na isuna ti ulo, datayo ti bagina, apa ipalubos na nga maysa kada tayo ka mapan ija agnanayon nga tuok kin agnanayon nga pudot ka bagina tayo. Nangangka, tinasanto na komunyon, bagi ni Kristo, nabunyagang ka, inawat mo dagiti sakramento, awatem ni Apo Jesus, apa itulok na nga ta, nga adda mabati kada tayo. Dakay kuma, agungar kayo, mapangkaji langit, itulok yung adda mabati nga, parte ti bagiyaw. Mapangkakin San Pedro, sumrega kom San Pedro, apayang hangka makasao, kayat ko may salakan, apaya, jidilam, adda di sa bali a kwarto, ta chismusa nga rod. Hanga nakasurot, ijay langit, ibati na ta, chismusa nga rod. Alwadan nyo ata, da mabate niya. Mapangka ko majilangit, ayun na ti may isa nga imam, imbati na dyan, sa bali a kwarto, tagtatakaw ti rabong. Kakas di matibagi na, datayo no, tibagi na tayo, parte na katibagi ni Kristo, no nagungar umuli, karamang ka, dayjay ti gaputa tinapay ti biyag, nakaraman tayo. Haan nga kalada ti tinapay nga ordinary nga kangkanin tayon, nalpasin awanen haan Dahita kay iso ti mangpaspasanto, the more you receive the body of Christ, habang nga mamin ano ka nga umawat, ad-ado mo ti panang pasanto na kanyam. Aging ganan to nga mapangka iti dayta biyag nga agnanayon. Anyo ti maikadwa nga anggulo na. Ayang the living bread. Iso ti tinapay ti biyag. Iso mang ti biyag kanya tayo toy. Dito biyag tayo tata. Hello? Dito biyag tayo tata. Kas ano na awan ti tinapay ti biyag, kas ano na awan ni Apo Jesus? Dayta, umuna, ta pamilya. No awan ni Apo Jesus, dita unag ti pamilya, anya ti relasyon. Agtintin ng sit. No awan ni Apo Jesus nga nakasuot, ita unag ti pamilya, saksakit tinakam. Awan ti kinapakumbaba, awan ti kapya, hanggar nga makastrik ni Apo Jesus. Ngam no adda ni Apo Jesus ita unag ti pamilya, uri adda nagkamali, adda pa nagkikinnaawatan. Ita pa nagkakaaruba. Naawan ni Apo Jesus di pa nagkakaaruba, ay nasaya at ano, makapadigaw ka, amuyo ti sao nga padigaw. Napadasan nyo nagpadigon? Numano daduma ka, nagpadigaw ka ka, jay lalaod ti padpadigwam, haan jidaya, apaya ka. Amugarod kaalaan. No, mayati panagkakaaruba, no adda ni Apo Jesus itaw nga panagkakaaruba, iso dijay, kayo ti agpipinakawan, kayo ti agsisinnaranay, padigwam. Ngam mo pa mo agpadigog gaputi kinakwa. Ano kas nga tao. Dapat taga Salcedo, diyan mo niya nga barangay. Yung kapadigwan ni Katugangam, apan na pinadigwan, digo at talaga awan nagyan na. At dagura na, di padigo na. Ano diyan, orin diyan pa nagkakaaruba, no nakasuot ni Apo Jesus, biyagan na di diyan langan-langan, biyagan na di relasyon, biyagan na ti panagkakadwa, ijay trabaho, no adda ni Apo Jesus, biyagan na di diyan. Uray ti bagitay nga mismo, datayo nga mismo. No nakasuot ni Apo Jesus kanya tayo, no awatem ni Apo Jesus, kanapnuan pamati, iso ti agari iti pusom, agbiag ka. Iso di adaragom nga agtrabaho, adaragom nga makilanglangan, adaragsak iti pusom nga tumultulong kini kabsa mo. Nadda ni Apo Jesus king ka, di rumwar. Ngam no tinagyan ta pusom ka, imulmulam. Anya timulam iso ti apitam kunadahaan. Nagmula ka sakit tinakam, tagitaam. Ornongam ta sakit tinakam, rumwar day ta litag. Nung namuti litag no daduma ka sutil, ti pagtubuan na kilikilikin silang.
Isuurno ngam kita sakit. Isungorod nga ko na uray no, uno, adda ni Apo Isus kanya tayo, no maawatan tayo, you receive Jesus, no maawat mo ni Apo Isus, tinasantuan ako munyon, maadda ang katibiyag. Apaya, surutem nga rod di imbagana, surutem nga rod di jay bilin na, anya di jay, iwaragawag tayo ti ayat. Kayam nga ayatin ti kabsat mo, kayam nga tulungan ni kabsat mo. Lumawag pa'y tarupam, Padasem, tulungan ta ka arubam. Hamo pang panunutin di so papak na. Agrag o ta pusom. Lumawag tarupam. Ay, napadasan nyo timulungan, hampay. Oh, hampay? Ala, Diyos ko, kasang nipapanyo di langit tatan. Ngamin no naawat mo ni Apo Jesus, ibiyag mo ni Apo Jesus, iburay mo ni Apo Jesus. Hanga mabalin nga ako nam ka umayak laang makimismisa ak agnobnobena ak nasanto ak ko nam ka di mo maammo di ka arubam. Awan ahan nga gusto da nga pamati ti pakakitaan ti pamati bunga ti pamati di napintas nga pannakilangan mo kin kabsa mo. Kung naman nagkararag ka di makasarsarita ta kabsa mo. Narikot lat nga biyag Ado nga tao ti ay dulak kada makaayo ti rupa na nga uray no namayat di aura ti biyagda nalawag di rupa da naranyag uray mo manusalop nga arena mo ta inya na idiramos mo nga inaldaw no awan ni Apo Jesus king kaawan hamo mailemeng han nakabailan nga tapalan. Ngam natural na dani Apo Jesus kano insuot mo, kayam nga tulungan, kayam nga iwaragawag na Apo Jesus, inibiyag mo. Iso day ta mangted ti biyag kanyam. Taado ti si bibiyag ngam natay. Anya dagiti si bibiyag nga natay. Datta napno ti sakit tinaka, napno ti gurgura, napno ti kinatangsit, awan biyag kadakwada. Iso ngano adda ni Apo Jesus king ka maaddaan ka iti biyag. Iso dito ibagbagana. Ngay ayam the living bread. Ito'y pailaang marina mo no si bibiyag ka wano natay ka. Ito'y pailaang panagbiag tayo marina mo no adda ni Apo Jesus king ka. Han nakayat nga sa una nga kunakon na ka pa rin tumang kanta nga agrikos nga aglulwalo. No hamo ammo nga iburay ni Kristo awan ser-serbina. Awan ti mama ay na. Datalabagim ti ser-serbiam, datalabagim ti pampanunutam, datalabagim ti iday-dayaw mo, awan ni Apo Jesus iti kabsa. Ay, awan mama ay na deta nga pamati. No, han nga makita iti panagbiag, natay ka, basically natay ka. Yan, pagkakitaan, di ko namon. Ada masisa tayo, ada magkaaruba tayo, ada nga tayo, kayam nga tulungan, napadasan nyo timulungan nga detay, hanyo berberokan di so papak na. Napadasan nyo, diragsak na. Ay, hampay? Wala matay kayo, hindi yung napadasan? Alamat. Padasan ti tumulong. Sa bahali ti, mabiyag di pusom. No kanayon mo nga aramidan, si bibiyag ka nga tao. Agbibiyag ni Apo Jesus king ka. Ti mo nagsakit nga mingkan niya tayo, no dagsaksakit nga kaarubam, tan-awan tay laeng, uray la kumano para agas na, di tayo magkayat nga ita, di tayo magkayat nga ikan. Hala pa imbagan yaw, kung natay laang, inton natay, nagpaspas ka ng tadya sa ranay mo, 20 pesos, rinabii ka nga mapan makikape, kaot ka nga kaot na tinapay, nalugi ta natay. Idi kasapulan na agas, di mo tulungan, idi natay, inted mo ta sa ranay mo, nalugi pa'y. Gadi mat, hanggalapin midot tiken di, nagibulsa ka pa'y. Agasalsedo garod. Agbukbukol ta bulsamon. Katibagbaga na dito kakabsat, tapno maaddaang katibiyag, no naawat mo ni Apo Jesus, receive Jesus, live Jesus, ibiyag mo ni Apo Jesus, share, iburay mo. Hanga mabalin nga makasarili nga, adda anak ti pamati na unag ti pamati kon, makaamo kay biyag mo, hangos usta pamati deta. Hangos usta pamati deta. Di parinam akadakwada. Maikadwa, anya ti maikadwa nga puntos tay tata. Saint John Vianney.
Ni San Juan Vianney, patron dagiti papadi, ti Paris Priest. Happy Priest Day, kung na yung magkanyak, umpay ganas mo. Aldaw may nga papadi data. Sayo lang yung baga mo, tata yung baga kon. Priest Day. Apa yan, ni San Juan Vianney, anya mati aramidan tayo, dawatin tayo pa ng ibabaat na, pray for your priest. Ikararagan nyo, dagiti papadiyo. Nagado, da kami ito si Gubya, nagado ti agsaksakit, lalakayan. Basit ti ubing, adda maupupay apadi, adda marigrigatan apadi, adda masulsulisog apadi, adda agsaksakit, adda maawanan tinamnama kada bukasyon, ikararagan nyo ida. Ikararagan da kami, kasapulan mi kararagyo. Iso nga rod nga, ikararagan nyo apaya, no awan padi, awan Eukaristya. No awan ti padi, awanan tinasanton ako munyon. Uri ka, no may isa kadagita ako like, ita ti umay magmisad to'y, kapada yung tatabangir, awan ti ko hanto nga bagi ni Kristo daytan. Isugor mi ikararagan nyo, dagiti padi nga ng bunyag kanyayo, padi nga ng kasar kada kayo nga nagasawa, padi nga ng konperma, obispo, padi nga nakatukay ti biyagyo, padi mga nang paada kayo kada kayo ti simbahan. Kararagan nyo latamot, mumya. Kagabot ay kararagan ti papadi, ikararagan nyo mat dagiti agpadi. Ada padi yo ti Salcedo, ada Madreyaw, dayta ti lugar, awan padi na, awan madre na, nagadupay chismusak. Amat, awan. Awan lang arod padi yun, awan lang arod madre yun, sa kapilaman nakiapa niya lang arod daytan, sa nupay nga may salakan kayon. Ikararagan nyo, nagkararag kayo ti agpadi, haan nga day ti adijay Afrika, haan nga day adijay Germany, haan nga day adijay ka. Baka ti agpadi ka data sa salutam, day taapom, dagtaunag ti balayo. Ikararag yun, ti mo pampanunutan nyo kasabali mo, at dapay nang ibagaak, nay, agpadin to data apom, ay haan father, apaya, sayang, nagwapo, niya ti kaya yun, burangan lat, agpadi mo tan. Dakam lang nga awan sir-serbina ti agpadpadin. Nagloko kayaon. Ikararagan nyo, na umawat kay tinasantuan nga komunyon ni Apo Jesus, anya ti kunam, Apo, pagpadyem di anak ko. Bagi ni Kristo, amen ti kararag yo, Apo, pagpadyem di Apo. Sayangan nyo ta anak yo, kada apo yo, nangasawan tumula ti burara, apapaan na kan tumula ang gunggunam. Diyak pala pinagpadi, idi ko nam tumula. Misyon tayo day jay. Nayon ti kina Kristiyano tayo, ti mangi kararag akadagiti agpadi, kadagiti mayat nga agpadi. Uri din nga parokya nga papapanak, iyar aro nga ang kulata, nga adda tulong, Seminarians Foundation, hamat nga official foundation, mang tulong kadagiti agpadi, taapaya, no hantay nga tumulungan ka, nunto. Sa tay tula umararaw na awan apulusan. Sino ti number one nga maging aramid? Ti panagpadi, da kayo nga pamilya. Aggapod ta pamilya, yo hangkay agpanunot ti sabali. Iburayo ikararagan nyo. Iso nga tatal daw ni San Juan Vianney, ikararagan tayo dagiti papadi, ikararagan tayo umad dagiti mayat nga agpadi. Kinsapay umad ado ti bukasyon, mapukpukawan, nagbasit. Napanggam di San Pablo Seminary, mano ti community yu di last year, Apo, kunak EJB padi da, 87, 81, first year to fourth year di dya, Kada kami, di sumrek kami, 75 kami, ada kam lang nga bats, Ada inyanagan section A kan section B mi, tika adumi idi, tatan may nga klase mi idi, community nan, maawan nga maawan. Iso nga obligasyon tayo mati, mangikararag, mangsuporta kadagiti, agpadi. Tayo obligasyon nyo dahi dyan. Nanguro na kada kayo nga taga Salcedo. Ada seminaris tayo, nagaburudmutan. Awanan, awampay agpadi to. Awampay madremat. Sayang, Father, nagpipintas da. Isay-sayangam, di pala nagrigadwar, ada anak nan, gunggunam. Hamad, nga kasjay nga masapol, kasapulan tayo, San Juan Vianney. Ala, kuha tayo kakabsat.
Umuna, ni Apo Jesus, tinapay tibiyag. No maawat mo ni Apo Jesus, mangted tibiyag king ka. No nang tibiyag kanyam ni Apo Jesus, no naawat mo, ibiyag mo, iburay mo ni Apo Jesus. Napaya iso ti si bibiyag at tinapay. Sino ti mga ramid ti si bibiyag at tinapay. Sino ti instrumento na, kayat ko nga sa uwan ni Apo Padi. Awan ni Apo Padi, awan ti Eukaristya. Iso nga ikararagan tayo. Dawatin tayo mati panangibabat ni San Juan Vianney. Kasapay ko tadagiti papadi, ma-inspiraran dalatta, may kandat pigsa, dagiti agpadi, ituloy na kumaparakin Kristo, panakaiwaragawag tinagan ni Kristo. Ambi ay obligasyon tayo dayta. No si bibiyag ni Kristo king ka, maikang katibiyag, maikang katiginawa. Trabahom dayta, tulong mo dayta, panaikararag ka dagiti agpadi, tapno agbiaglat na ni Kristo. Alat at tangarod kakabsat, awatin tayo ni Kristo si bibiyag at tinapay. Agbiag ka, sigon ti pagayatan ni Kristo. Iburay mo, sigon ti pagayatan ni Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak, iti maymay sa Diyos. Ama man nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao ti Ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao ti Diyos, silaw a nagtao ti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao ti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan a naparswa, Diyos sa kasmet laeng iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog a naggapu sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet a nailansay iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao ti Ama ken ti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog ti Ama ken ti Anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet Iglesia maymaysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbason. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ente umararaw iti man nakabalin nga Ama, impaay na, tinailangitan at tinapay kadagiti tattao na. Ket imburay na, ti kakaisuna nga anak na, nga isumet laeng ti sibibiyag, ken agnanayon at tinapay ti biyag. Umararaw tayo nga rod ken kuana ket kunatayo, Apo ipaay mo kada kami ti tinapay ti biyag. Apo ipaay mo kada kami ti tinapay ti biyag. Agpaay, Santo Papa, kadagiti obispo ken papadi, babaen ti nasantuan nga lana, nga inawat da na modern na ordenan da, agbalin ko asari ken pigsada, amang ituloy, amang iwaragawag, ani Kristo, tinapaypayso, ken agnanayon na tinapay, amang ted tibiyag, dawaten tay, Apo ipaay mo kada kami ti tinapay ti biyag. Agpaay kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, babaen ti talugading nga inted ti Diyos kadakwada, aramaten da kumati na imbag ti anong da mangkita ti ornos kapya kinarangay ti pagilyan, dawaten mikan ka Apo. Apo ipaay mo kada kam ti tinapay ti biyag. Agpaay kadagiti saan pay amamati kina Apo Jesus. Masarakan ki padas da kuma, iti panagbiagdaan ni Jesus, titinapay, tibiyag kadagiti amin na tattao, dawaten mikan ka Apo.
Apo, ipaay mo kadakam, titinapay tibiyag. Agpaay kada tayo amin ditoy, ita, babaen ti panangit, dawat tayo tinasantuan abagi kendara ni Apo Jesus. Mamiris tayo kuma, anak na tayo, tinapaypayso a Diyos, dawaten mi ken ka Apo. Apo, ipaay mo kadakam, titinapay tibiyag. Agpaay kadagiti addaan sakit, kin maawanan na nama ti biyag. Babaen ti panilaw ti Espiritu Santo, may inot da kuma amarik na nga da kadakwada ti Diyos, iti baet ti panagsagabada. Dawaten mi ken ka Apo. Apo, ipaay mo kada kami, titinapay tibiyag. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen, iti daytoy abiyag. Awaten ko man idan ti Diyos, tinaylangitan apagarian na. Dawaten tayo ti Diyos. Apo, ipaay mo kada kami, titinapay tibiyag. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kami, titinapay tibiyag. Apo, Jesus, sika tinailangitan at tinapay tibiyag, ananubot kada kami, pagbalinen na kami met ataraon tibiyag, para kadagiti kakabsat mi, dawatin mi da ito'y itinagan mo. Amen. Agtugaw tayo. Kakabsat, adda tayon ti may kadwa paset, tinasantwa na misa, iso tilitorya tinasantwa na Eukaristya. Maawis tayo, magisagana ti sagot ayat tayo, kadagiti ado a bendisyon ng papaay ni Apo Diyos kada tayo. Ating kadua po, dagito'y sagot ti tao, nakurapay makita ngimaya tininaunda. Anipot ti bantay, baybay karayan kentalong, tinabanugan ti ita, umay miidato. Dagito'y ti bunga, anong rekta kenriga, apagyaman mikin kaken, mangyepkas kenaya. Awatem kadua po, dagito'y sagot ti tao, nakurapay makitang kaya tilinaunda. Sagot ti tao, nakurapay makita kaya tilinaunda.
Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo, awaten na kumaday ito'y adaton, kadagita imam, Ket may paaya pa kay dayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Pasantom kad Apo daytoy daton mi ket babaan dagitoy a sakripisyo aramiden na kam kumangag nanayon adaton nga agpaay ken kamet laeng gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay ama ikari ket rumbeng annong mi ket pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Tabigbigan mi apakaitanukan tagloriam asika a Dios adi matay. Saranayam ti tao ana ikari amatay. Ta idi narip kanen ti langit iti managbasol a tao. Impaay mo ti panangisalakan mo babaen tinasantuan a kinatao ni Apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles. Isuda nga agraragsak nga agnanayon itasaklang mo. Ket dawaten mi ta ipalubos mo kuma. Ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi ket kunami. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin napaso. Di langit ken daga, napunay ti patay daydayawa. Sana di ka matwa, madaydayan. Iyumay tinaga, Iapo, o sana di ka matwa. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti puso, enin ka panagungan. Inaka
ti sangalubungan. Inakamin salata, manubuti sangalubungan. iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo amay kari kami ngat daditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parairayam ti ayat naan na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken naenggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak apudno anag serbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan tinggan. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag, ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi,
Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray, ti panakabaling kindag. Tagnanayon adinto agsarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken Iti napakumbaba kinnapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayaan, kapya. Dem kada kampi kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, kanti may salae nga sa mapaimbagton, to'y karan. Narasinan mo Apo sikat ibilig ni Apo sikat isilaw ni Di kamay ka rin naaserbi Apo sikat di kamangni ngem
Human pa'y naramit ti daga, nupalubusan ti Diyos, grasya na di maibus, ibanga agbali na bagnos. Apo sika tibilig mi, apo sika isilaw mi, agserbi. Apo sika ikaw ang mi, as may sabangan. Pinamili nga aramid ti daga, kasta tayo nga serbi ti Apo naruko, narasinan mo. Apo sika ibilig mi, Apo sika isinaw mi, ikamay ka rin magserbi. Apo sika amang mi. Ginayat kayo, ay ko'y tibirin ko, mas panagayat ko, kada kayo. Kanaya nga ipakita kitao, isut palangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Ko'y tibirin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Na kayong iti gagayem ko, lutong palen nyo, saanin nga atipen tiyawag ko, taing pakamok tiyama kada kayo, hangin inayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Apo, pinabaro na kami babaan ti Eukaristya sa lakniban na kamkad adi agresat. Yan tangay sika, ti di agsarday aman narabay kada kami. Ipaay mo ko mga rod ama ikarikam iti agnanayon apan nakaisalakan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaig a pamindisyon.
Timan nakabalin a Diyos, ipaay na kuma, asi-aasi kada kayo ti pamendisyon na, kenti sirib apaka isalakanan nyo. Amen. Adalan na kay kuma, adi agresat kada iti panursuro, ti pamati, ket pagtalina eden na kayo, iti panagaramid yo, iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kwa na metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo, ti dalan, ti kapya, ken ayat. Amen. Ti pamendisyon, ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Agyaman Nalpaasen tayo ti nasanton amisa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sintinisa agawit tayo si kakapya amin tay ket naibaw amang kedayat kenko ikutay ni Kristo iti sa dinumana diso aramid ken sao